Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: минуҭктәи аҿымҭра, акциа аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ргәаларшәара амш аҽны. 10 шықәса раԥхьа, нанҳәа 12 рзы, Кәыдрытәи аҩхаа ҭарцәын ақырҭуа архәҭақәа рҟынтәи. Ӡыда ианбанӡаҟоу, Басариа имҩа 73-тәи аҩны анхацәа аӡазы ауадаҩрақәа рымоуп. Иааигәахоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз амш. Нанҳәа 14 рзы 25 шықәса ҵуеит ақырҭуа архәҭақәа ҳаԥсадгьыл иақәлеижьҭеи. Ари амш ҳтәылаҿы иазгәарҭоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшны. Нанҳәа мза 14 рзы агәаларшәаратә уснагӡатәқәа ирылагоит асааҭ 11 рзы Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи аҽны ҳтәыла араионқәеи ақалақьқәеи зегьы рҟны имҩаԥгахоит аибашьра аветеранцәа реиԥыларақәа. Нанҳәа 15 асааҭ 11 рзы ашәҭқәа шьҭаҵахоит Гәдоуҭа ақалақь аҿы игылоу Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра хатә гәаԥхарала иалахәыз рбаҟа амҵан. Асааҭ 13:14 рзы ашәҭқәа шьҭарҵоит Ешыра Аԥсны раԥхьатәи ахада ибаҟаҿы. Асааҭ 17 рзы хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымш иазкны аҳәынҭқарратә филармониаҿы иҟалоит Ҟабарда-Балкариа аҳәынҭқарратә академиатә акәашаратә ансамбль аконцерт. Ԥшьышықәса раԥхьа Аԥсны адесантцәа реидгыла аԥшьгарала Баслахә иахьаҵанакуа ԥшьымҩак реихысырҭаҿы идыргылеит Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьцәа рбаҟа. Уи аҟны ацхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Дара есышықәса уи аҭыԥ иаҭаауеит, абаҟа иахылаԥшуеит, акәша-мыкәша дрыцқьоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыхьӡала идыргылаз абаҟа аҭыԥ алхра машәыршақә иҟамлаӡеит. 25 шықәса раԥхьа аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы араҟа раԥхьатәи аиҿахысрақәа раан хҩык аибашьцәа ҭахоит: Резо Гогиа, Валери Кәыҵниа, Валери Нарсиа. Шықәсқәак раԥхьа урҭ рыхьӡала Баслахәҟа уахьыбжьало аҭыԥ аҿы амобилтә еимадара А-Мобаил ацхыраарала абаҟа дыргылеит. Акомпаниа ахаҭарнакцәа рхахьы иргеит ари аҭыԥ ахылаԥшра. Уи азы ҵыԥх еиԥш сынтәагьы иаакәыршаны рыцқьарақәа рымҩаԥгара нап адыркит. Ҳара зегьы иаҳуалуп ҳҭоурых ҳхамышҭларц, ҳара зегьы иаҳуалуп ҳҿар идҳарҵарц, ҳҿар ирхамышҭуа Аԥсны афырхацәа, ҳҿар ирхамышҭуа ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа, ҳабацәа афырхаҵара иаадырԥшыз. Убригь иазкуп иахьатәи абра ҳаара. Араҟа усда аӡәгьы дгыламызт, ишуаз амрагьы аӡәгьы дааннакыломызт, избанзар, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рыхьӡ агәаларшәара ҳара иаҳуалуп, рҳәон А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Арыцқьарақәа рышьҭахь амобилтә еимадара ахаҭарнакцәа абаҟа аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Иҳәатәуп, нанҳәа 14 иадҳәаланы, шықәсык аԥхьа А-Мобаили Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иуаҩыбжахаз рассоциациеи еидгыланы акциа шеиҿыркааз, сынтәагьы уи амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Аԥсны жәлар рахь ҳхы нырханы иаҳҳәоит, зегьы асааҭ 12 рзы минуҭктәи аҿымҭрала иргәалашәарц иҭахаз ҳашьцәеи ҳаҳәшьцәеи зегьы. Ҵыԥх акциа Аҟәа ақалақь аҿы мацара имҩаԥгазҭгьы, уажәазы аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп Аԥсны араионқәа зегьы ралархәра. Акциа шеиҿкаахо атәы ауааԥсыра деилыркааразы иазырхиан аӡыргаратә нҵамҭа. Уи иаҳәоит ҽынла асааҭ 12 рзы ауаҩы дахьыҟазаалак, дызҿызаалак иусқәа ааныжьны иҭахаз аибашьцәа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәарц. Дара агәыӷра аадырԥшуеит нанҳәа 14 рзы ари акциа зегьы рхы аладырхәып ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 12, 2008 шықәса рзы Кәыдырҭа иҟаз Қырҭтәыла архәҭақәа зегьы рышьҭахьҟа ихьацан. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезервистцәеи Урыстәыла аруааи рыцхыраарала. Уи шеиҿкааз атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Қырҭтәыла анапхгара 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәла еилкаан, Қарҭаа Аԥсныҟагьы ажәылара шеиҿыркаауаз. Убри азоуп аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь арбџьар мчқәа зегьы ршьапы изықәиргылаз. Иара убасгьы еизыргеит арезерв аруаа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟаз афицарцәеи асолдаҭцәеи рнапынҵақәа рынагӡара иазхиан Егры ахықәан еиԥш Кәыдырҭатәи аиҩхааҿгьы. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иҟаз ашәарҭа аҟәшьара аҭан. Ашәарҭаратә хеилак аилатәара мҩаԥганы, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ргәы рҽаниҵеит Қарҭаа равантиура алҵшәа бааԥс шахылҵуаз азы. Убри аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план. 11 шықәса рыҩныҵҟа ақырҭқәа Кәыдырҭа арратә хырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны, абџьари аџьаԥҳани ааганы, 3000-ҩык инарыцны, аруаа еснагь ашьха қыҭақәа рҟны иртәаны ирыман. Убри аҟнытә акыр иуадаҩхон Аԥсны аршьапауааи арезервистцәеи рымчала Кәыдырҭа ахақәиҭтәра. Ари аус аҟны ацхыраара аҟаҵара иалагеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Арратә ҳаирпланқәа абомбақәа рықәрыжьуан ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәеи рабџьари рџьаԥҳани рыҵәахырҭақәеи. Аԥсны арратә ԥшыхәцәа Кәыдырҭа иҭанхоз изныкымкәа ргәы рҽанырҵахьан рынхарҭақәа аанрыжьырц, аԥсҭбарақәа ҟамларц азы. Ақырҭқәа рыр ақыҭақәа ианрылрымга, Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь адҵа ҟаиҵоит арратә жәылара амҩаԥгаразы. Урҭ ирылахәын аԥсуа аруаа реиԥш арезервистцәагьы. Кәыдырҭатәи арратә жәылара ахырхарҭа аиҳабыс даман аинрал-маиор Закан Нанба. Ҳар рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡон заа еиқәыршәаз арратә план инақәыршәаны. Ҳа ҳҿы адҵақәа иқәгылаз зегьы, атәылахьчара аминистр адҵақәа ҳаԥхьа иқәдыргылаз зегьы инаҳагӡеит, сгәы ишаанаго ала. Сара ибзианы исгәалашәо, аруаа аганахь рылоума, агәыԥқәа, арезерв агәыԥқәа аганахь алоума, рызегьы агәымшәароуп исгәалашәо. Ауаа ишәаӡомызт, ирласны ҳаршьҭындаз ҳәоуп ишыҟаз, ҳаԥсынра абри аҭыԥ иҭаҳарцәындаз ҳәа. Ибзиаӡаны исгәалашәоит, иугәаламшәогьы иҟаӡам аҭагылазаашьа, избан акәзар, уаналахәу иубоз, иуаҳауаз аҩныҵҟа агәы агәҭа аҟынтә ианудыруа зегьы бзианы иугәалашәоит. Ара аганахьала, тактикала атәы уҳәозар, аганахь иӡбаз рацәан, аԥсихологиа аганахьалагьы иҟаҵаз аус рацәан иӷәӷәаны, рызынтәыкгьы зегь зымрыманшәалаз убри аҽазыҟаҵарақәа рызынтәыкгьы имҩаԥысыз ауп. Август 11 рыҽны, шамахамзар, Кәыдырҭа ақыҭақәа зегьы рхы иақәиҭтәын. Ақырҭқәа рыреиҳараҩык ршьамхы рыҽшадыргазгьы, абнара зҽыҵәахны иҟаз маҷҩымызт. 2008 шықәса август 12 ахәылбыҽха, 15 шықәса ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аԥсуаа рыдгьыл ҵакыра зегь ҭарцәны, Аԥсны аиурисдикциа шьақәыргылан. Август 13 рыҽны Кәыдырҭаҟа днеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Аџьара ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылара еиҿыркаарц. Аиааира ашьҭахь иԥшаан хыԥхьаӡара рацәала ақырҭқәа рабџьари рџьаԥҳани. 2008 шықәса рзтәи арратә жәылараан ҳаруааи арезервистцәеи иаадырԥшит агәымшәареи афырхаҵареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Ухаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәеихагылак змоу, 73-тәи аҩны гылоуп Аҟәа Басариа имҩаду аҿы. Ауаҩы еиҳа ӡыда ԥсыхәа анимам аамҭоуп аԥхынра. Ари аҩны хыхьтәи аихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра руадақәа рахь аӡы халаӡом. Ҳкорреспондентцәа рҽазыршәеит уи зыхҟьо аилкаара. Абар, хымз инарзынаԥшуеит араҟа инхо ауааԥсыра аӡы сааҭла ироуеижьҭеи. Урҭ ражәақәа рыла, уажәааигәа хәымш инеиԥынкыланы ахԥатәи аихагыла нахыс хыхь аӡы халаӡомызт. Рыҵаҟа инхо ргәылацәа рҟынтәи аӡы ргон. Уажәазы аҭагылазаашьа маҷк ишеиӷьугьы, апроблема аҵыхәтәанынӡа иӡбаӡам. Аӡы ҳамаӡам. Аӡы, ҳара хәбатәи аетаж аҿы ҳанхо. Аҩны ҳандәылҵны уаха ҳанааиуа, аӡы ҳамаӡам. Ҽынла иаҟам, уахынла иаҟам. Уахынла усгьы иҭырцәоит нас аӡы. Ҽынла аӡы ҳамам, ԥшьымш, хәымш ҳаисуеит, ҳнеибарҵоит, ателефон ҳасуеит, аҭелқәа ҿаҳхуеит, аӡы зҳамшәымҭои, аӡы зыҟами ҳәа, аӡы ҳамоуп рҳәоит. Уаҩҵас ианаарышьҭуа аӡы хәыҷык, мана хәыҷык ихалоит, аԥшьбатәи, ахәбатәи етаж аҟынӡа, нас иҳалбаауеит, ихаҳгалоит. Аҳәараӡаҳан иаҳҳәахьеит, водоканалгьы раҳҳәеит, домоуправление раҳҳәеит. Домоуправление так ҳарҳәоит, абри макьана аҩны абалансагьы игылаӡам, ҳа иҳалшом, ҳа иаҳзааҵаӡом, абас ҳааиуеит. Ҳхала иҳалшо ала абри ҳаҿуп. Аӡазы ирымоу ауадаҩрақәа рзы рхы еиҭарҳәеит аӡыканал ахь. Уи аусзуҩцәа ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аусурақәа хацдыркраны иҟоуп мышқәак рыла. Дара иԥжәаны иҟоу аӡеизгарҭа еиҭашьақәдыргылоит, аха изларҳәо ала, ари апроблема аҵыхәтәанынӡа иазыӡбаӡом. Абра анасос гылоуп, аподкачка, абри аҩн дуқәа рҟны аподкачкақәа гылоуп. Абри аподкачка аус адыруроуп. Ари абжьаԥхын ашорақәа иҟоу аӡқәа зегьы хабалагьы руҭроума, рбаҳчоума, ргәарақәа рҟны иоушьны ирымоуп. Зны-зынла ихало, зны-зынла ихалаӡом. Уи ҳа ҳакәӡам изхароу. Ҳара шьымҭан анасосқәа ианаҿаҳаркуа, уаха асааҭ 1 аҟнынӡа аус ауан. Уи ашәахьаҽны ҳара уи ҳа иҳусӡам, аха ҳара абригада аашьҭны абри идҳарҟаҵон. Басариа имҩаду аҟны игылоу 73-тәи аҩны ақалақь ауааԥсыра ихынаау аҩны ҳәа иашьҭоуп. Хышықәса раԥхьа уи еиҭашьақәыргылан, аха уи анаҩс аҩны азакәанла ашәҟәы иҭагалаӡам. Водоканалгьы ааганы иддырбахьеит ахацәа, аха нас ахарџь раҭахуп, ахарџь ҳара анхацәа ҳамацара ҳала ҳамчақәхеит. Ашәара цәгьоуп, избанзар ари абаланс иқәгылаӡам аҩны, ирыдкылаӡам, ари аҩны адкылашьа маиоуп. Аҩны анеиҭашьақәдыргылоз аӡы хыхьтәи аихагылақәа рахь ихазгалоз амаруга ықәдыргылеит, аха уи аус ауртә еиԥш ашьақәыргылара иахьымӡаӡеит знапы алакыз аспециалистцәа. Убри иахҟьаны иахьазы хыхьтәи аихагылақәа рҿы инхо ауааԥсыра аӡы роуам. Басариа 73 ҳаҩны иҟоу, иара аҭыӡшәа убысҟак амоуп, узыхцәажәаша рацәоуп, аха убри аҩны заказчик, подрядчик ҳәа иҟоу инрыдыркылоз аан, уаҩҵас, ну, иахьымӡаӡеит зегьы, убас ауп са сшахәаԥшуа, избан акәзар, ара хәыҷык Аԥсны аҭагылазаашьа аҽаԥсахит, арегулировка аҟаҵара иахьымӡаӡакәа убас аусқәа зегьы аанкыланы иҟалеит. Убра иамоуп 9 атмосфер ҳәа. Иамазароуп ԥшьба, ԥшьбеи бжаки. Убри арегулировка ҟазҵо аспециалист абыржәы дыҟаӡам. Убри даагатәуп Урыстәылантәи. Емма Хәарцкиа лажәақәа рыла, ари аҩнаҿы инхо ауааԥсыра аӡы азы ауадаҩра шрыматәу уажәааигәоуп анхарҭатә усбарҭаҿы ианеилыркааз. Ироуз апроблема есышықәса иҟазҭгьы, уи ҵыԥхгьы ҳарҳәарын, ҵыԥхцәагьы ҳарҳәарын. Абыржәы аԥхын иаҳа аӡы рацәаны ажәлар рхы ианадырхәо, август азы абри аӡы дебит ҳәа иҟоуп, убри аӡы иаҳа имаҷхоит. Ари аҩнаҿы инхо агәыӷра рымоуп иаарласны аҩнаҭа ацыԥхьаӡа аӡы роуа иҟалап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра араион Араду ақыҭан иргылан ашәыр аалыҵқәа аус ахьрыдыруло анаплакы. Уажәы уаҟа иҭрыжьуа рҭиуеит Урыстәылаҟа, иуҳәар ауеит, ахашәалагьы аанашьҭуеит ҳәа. Иахьа ҳкорреспондентцәа анаплакы иаҭааит, ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. 2003 шықәса рзы Араду адгьыл ҽашәрақәа иахьрыҵанакуа еиҿыркааит агроааглыхратә комплекс. 120 метр ԥшьыркца адгьыл аҟны еиҭаҳан акиви, атама, амандарина, ажь уҳәа ашәыр зҿалоз аҵлақәа. Дара аус рыдырулон ҳаамҭазтәи атехнологиа инақәыршәаны. Ҳамоуп ҳара ахәырма 2500 шьапы еиҟараны, птичье сердце, плоский ҳәа изышьҭоу. Птичье сердце переработка ара иҟаҳҵоит, ирласны ибжьысуеит. Акиви ҳамоуп 800 шьапы. Ара иара иаҭаху зегь ҟаҵоуп, арахәыц еиԥш ирхханы иануп, адаҷ иануп, агропроправа ишьаҳәыла иҭаҳауп. Нас иҳамоуп капельное орошение ҳәа изышьҭоу. Убри хәымш рахьы знык иуаҳашьуеит. Ашәыр аазрыхуаз аԥхьаҟа ирыӡбар акәын аҭира, мамзаргьы ахархәарахь адәықәҵара азҵаара. Убри азы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ашәыр аус ахьадыруло Арадутәи анаплакы аргылара иазоужьын 50 миллион мааҭ. Иара убасгьы ари аус иалагалан 20 миллион мааҭ ахатә ԥара. Анаплакы уажәы амчхара зегьы ала аус ауеит. Иҭрыжьуеит асыӡбалқәа, иара убасгьы ашәыр иалху ахаамыхаа. Анаплакы аҩныҵҟа аусура еиҿкаауп ҳаамҭазтәи атехнологиа ахархәарала. Арадутәи анаплакы аҟны иҭрыжьуа аалыҵ зегьы ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны Урыстәылатәи аҭирҭақәа рышҟа идәықәырҵоит. Аҭира убас еиҿкаауп, Аԥсны дҳамоуп адистрибиутор захьӡу акомпаниа, Конти Опт ахьӡуп, Бзыԥҭа ақыҭаҿы иҟоуп. Убарҭи ҳареи ҳабжьара аиқәшаҳаҭра ҟаҳҵеит, аиқәшаҳаҭрала ираҳҭоит ҳаџьемқәа. Ҳаџьемқәа иргоит ибзианы, ибзианы ирҭиуеит, иаазхәогьы, агьама збогьы ргәы иаахәозар акәхап, хымԥада, избанзар ҳара иҟаҳҵо ҳаџьемқәа ицқьоу ашәыр иалхны иҟаҳҵоит. Ашәыри ашьақари уаҳа акгьы аҳҭаӡом, абри аконсервант захьӡу ахимиа иаҵанакуа амаҭәарқәа аҳҭаӡом. Убри иахҟьаны ҳара ҳаџьемқәа аетикеткаҿгьы иаҳарбеит, 100-процентный натуральный продукт ҳәа. Еилкаауп Урыстәылатәи аҭирҭақәа рҟны аҭыԥ аанкылара шыуадаҩу, Аԥснынтәи ишааго ала ахатәы марка аманы. Иара абри Аԥснытәи амаркала ицо, мамзаргьы даҽа маркала ирҭиуа? Мап, абри Аԥснытәи амаркала ицоит, Абхазские сады ахьӡ аҳҵеит, аԥсуа ибаҳчақәа рыла иаҳшьҭуеит, Аԥсны иҭрыжьу аалыҵқәа ишыбзиоу, ргьама шыбзиоу агәра рҭҳаргоит, нас даргьы, ҳаргьы ҳреклама ҟаҳҵоит. Ибзиангьы иаархәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Урыстәылантәи аинтерес аадырԥшуеит, иаархәар рҭахуп. Иҳәатәуп, арадутәи анаплакы аҟны иҭрыжьуа аалыҵ Москватәи ақыҭанхамҩатә цәыргақәҵа ишалахәыз, иара ахаҭабзиара ҳаракы азы иреиӷьу ҳәа иалкаан. Анаплаки агроаагылхратә комплекси рҟны аус руеит 40-ҩык рҟынӡа, ироуа ауалафахәгьы маҷӡам. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорттә аамҭа иалагеижьҭеи Адлер аҳазалхратә ҭыԥ аҿы ииасуа атранспорти ауааԥсыреи рхыԥхьаӡара акыр иазҳаит. Нанҳәа мза ԥхьаӡоуп аҳәаа аҟны еиҳарак аусура анеилашуа ҳәа. Ҳазну амза иалагеижьҭеи есыҽны Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа наҟ-ааҟгьы 7000 иреиҳаны амашьынақәа хысуеит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аекскурсиатә автобусқәа 200 рҟынӡа. 50 000-ҩык иреиҳаны ауаа. Ҳазҭоу ашықәс иалагеижьҭеи Урыстәыла ҳазалхратә ҳәаа иахысит 1 084 000 машьына. Ҵыԥхтәи ашықәс иадкылан уахәаԥшуазар, уи 12% рыла еиҳахеит. Нанҳәа раԥхьатәи амчыбжь иалагӡан Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа наҟ-ааҟгьы иахысит 50 707 машьына, уахыки-ҽнаки рыла уи 7500 машьына ақәшәоит. Абри атәы анацҳауеит Урыстәыла аладатәи ҳазалхратә усбарҭа апресс-маҵзура. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭацәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 24, 26, ҽынла 27, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.